Deziem, pe dir mwa lor Soudan, mo pa'nn lir zizman la, donk mo pa kone. Me sel zafer mo kone, sa tep la existe. Mo panse tep la existe, mo pa kapav dir ou ki inn arive dan lakour parey. Me non, non, li pa ti bizin. Dan sa kontex de represion ou pe denonse la, nou pe al ver enn eleksion zeneral. Nou trouv gramatin, lafiy de Soonath finn Mo tret sa, mo tret sa avek le mepri ki li merite. Mo pou dir enn sel zafer. Qui est l'homme à abattre la, dan sa eleksion la? Se enn lozik. E parski Parti Travayis koumans sa mouvman, sirtou Anquetil, koumans sa mouvman de rezistans pou ladignite imenn, pou tret dimoun kouma imin, e aret sa sistem ki ti pe fer, bizin dir, preske lesklavaz, pa lesklavaz. E sa mouvman la inn koumanse atraver Parti Travayis, me sirtou Anquetil, ki loligarsi de lepok e gouverner ki ti Angle, me ki ti pe mars ansam ar zot, desid fer represion pou touf sa mouvman rezistans la so dizef. Donk, se servi represion, zot servi larzan pou fer kamarad denons kamarad e fer bann fos propagann. 1943, sa. Savedir 76 an aster la. Poz ou lakestion ki'nn sanze. Enn gouvernman ki pe servi represion, menas, sirveyans, pouvwar larzan e fos propagann. E se samem ki Parti Travayis pe konbat. Samem mo dir, se enn nouvo kontra, enn nouvo konba pou laliberte ki nou pe lager, pa pou lot kiksoz.